Nagaon District along sitame Ru Semson Sing Ingti aphan chekimo ajaimek kepadopon. Karbi Anglong District kepalong abangphu lake Karlitang Semson Sing Ingti henlo. Alangli Karbi arat aphan kachinghon theparpik pen ajok Karbi ta khei kangthim pu matha pen amethang alongri longpat donangji pura Karbi arat aphan district kimpi tekanglo. Lasonsi pini niphai 28 Thangthang achiklo Nagaon District along aitame Nagaon District Karbi Student Associations, NDKSA, NKSA lapen KSS Nagaon aro lapen ahemesi atum pen chelangsi 78 death anniversary Ru Semson Sing Ingti aphan chekimo ajaimek padopon. Bangso along NDKSA amaiphu Gautam Timung ahin pen Ru Semson Sing Ingti akai alamo thanponsi mesen pen chekimo ajaimek pachunpon. Parkup Pahar pen Ravi Kramsa, News Desk Report, B News 7. সকলোকে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, 1 মিনিট মৌন প্ৰাৰ্থনা, তেখেতৰ আত্মাৰ সদ্গতিৰ কাৰণে। ৰেডি? পিতা ৰু চেমচন সিং ইংতি মৃত্যুবাৰ্ষিকী উপলক্ষে আজি সকলোৱে নগাঁও জিলা কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, NDKSA, and Karbi ছাত্ৰ সন্থা, NKSA, KCS Nagaon, লগতে চেমচন সিং ইংতি কাৰ্বি বইজ হোষ্টেলৰ যিখিনি আমাৰ ছাত্ৰাবাসৰ ল'ৰাসকলে আজি এই কাৰ্যসূচীত যোগদান কৰিছে, অতিকৈ ভাল লাগিছে। গতিকে আৰু চেমচন সিং ইংতিৰ ঘৰৰ যি মুৰব্বীসকল আহিছে, আপোনালোককো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। কথাটো হ'ল, আমি এই আজি আমাৰ আজি কাউন্সিলৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভসকল আজি আহিব লাগিছিল। আজি এই তেখেতৰ, আমাৰ জাতিৰ পিতাৰ কাৰণে আজি বহুত মানুহ MP হ'ল, MLA হ'ল, CM হ'ল, MP হ'ল। কাৰ্বি আংলঙতো বহুতো ছাত্ৰ সংগঠন আছে, পাঁচটা ছাত্ৰ সংগঠন আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰতিনিধিসকলো আহিব লাগিছিল। কাৰ্বি আংলঙৰ বহুতো আমাৰ ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, তেখেতসকলেও আহিব লাগিছিল। আকৌ আমি এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকল আহক, আমাৰ স্মৃতিসৌধটো যে নগাঁৱত আছে আৰু চেমচন সিং ইংতি পৰিয়ালৰ যি দুখ দুৰ্দশা, তেখেতসকলে ইয়াত কি পৰিস্থিতিত আছে, কেনেকুৱা পৰিস্থিতিত আছে, এইসকল আপোনালোকে পৰ্যবেক্ষণ কৰক। আৰু আমি চেমচন সিং ইংতিৰ পৰিয়ালকো এটা যাতে কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যদি এটা সৰু মৰুকৈ চাকৰি এটাও যদি দিয়ে, আমি যথেষ্ট সন্তুষ্ট হ'ম। Lasi alam abang ke lalo, kadokave atum ta nanglitum ta chini pamelo, lasi nanglitum aphan chorolo, ilitum ajat sitame ake-ongdung manpeng pen pithekthe sitame asapso kechikimo labangso ajaimek ilitum klemponlo. Lasi kadokave cherap chetu nanglitum aphan ta chorolo, lasi non labangso chikimo asai abang la-ansi kangton-iklo, puthot ilitum la Semson Sing Ingti Karbi Boys Hostel along le asapso chingki chethan, Semson Sing Ingti alamo aputhak, akai alamo aputhak asapso chihut chiput-ik lonang, lapen lang keso sitame dak juli phui lonang, la-ansi neli nanglitum aphan, la-ansi neli lam kaningje ta kangton-iklo, lapen chikimo labangso asai ta la-ansi kangton-iklo, kardom. Nagaon alongri Karbi Lo Charli Asong, NDKSA, lapen Nagaon Karbi Lo Charli Asong, NKSA, lapen Ru Semson Sing Ingti ahem asor pen nangchetongdun-iklo. Nanglitum ta chinilo, pini arni ke 78 Ru Semson Sing Ingti death anniversary, ilitum tongsekotlo sitame, chesik sepin sitame ilitum ta Karbi khei sentiment do, ako Karbi apharman si alangli chepaduklo, lapen District Council sitame alangli ajoine si ilitum longponlo, lasi ilitum pini ladak Karbi Boys Hostel, lapen NKSA, lapen NDKSA, kadokave chelangsi nelitum pini la Ru Semson Sing Ingti alangliphan chikimo-ikpo, lasi kadokave aphan ta alanglitum ahin ahin busy o sitame alanglitum nangchetongdunlo lapen choro-iklo. Lasi mo kevangmi arni akai sitame ilitum dak munthi pameka, matha pameka ra isi mesen asai dengpon nang, abangke lapen council atum aphan ilitum thanpon lonang, lapen NKSA atum aphan nanglitum ra choningri-iklo. Kevangmi arni akai ke mesen me-et pen kepachethang nang, daksi de akitip do, la Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nangkapahumriji, laso asai abangke klem nangpo. Lasi kadokave aphanta chorolo, lapen non ilitum chikimo-ik lonang pulo mo. Kalang si neli thanpon-iklo, kardom. চাওকচোন, প্ৰথমতে তোমালোকে মাইল ভ্ৰমণ কৰা আৰু বন্তি জ্বলাও।